Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairanta Mujlis Cúrar báiyain, beci beci cúkuriya, zedúne koumor hókor mazé mehénnot gorór, hókolla, raitolla. Allah tabaraka wa taala onorár awazre kobul gorí louk. Ziíne dilot ek hotá, mukot ek hotá awaz der, Allah taala taráre hálak gorouk. Dua endilla goríba. Ar zedún niki e Rohingya báiyain ókkol asó, rifuzi asó, añára baáror rifuzi así. Hodún Bangladec asé zibá rifuzi, baáre asé ziyó, baáror rifuzi riya. Toi iín muhajirin buli hoó. Arabir mazé muhajir hoó. Tóile añáráttu muhajir no boni de hétolla tora botara awaz ókkol neeledde. Zodi Allar hókum nobir torika loi zodi añára soltam buli óro, añára duniyait alhamdulillah iya izzot faiyí, muúntuno zaiyóre yó sar mottu izzot faitam. Toi ehón onorá zedún niki Rohingya koum asó beggúnoré agá gorí diya zadde, úñciyar gorí diya zadde, ki buli hoilé, onorá decór kéyal goró. Baár mulukot foicá hamabar, baár mulukot táibar kéyal híyan sáf gorí tulí felói. Keéngorí decót zaiyum, keéngorí decót zaiyóre añárar decóre sóoliyum, añárar decór mazé keéngorí hókumot goríyum, e báfa, ibá báfiyóre onorá mumkin kéyal goró. Ar eçé honó torika nái, honó ICC, ICJ, honó dase kabakula sama, tuáñrare honó kiyé kessú gorí di no faribó. Toi hé hotálla nizor kucíc nize goró, kibáfe añára decót zai, nizor decóre hókumot goríyum, kibáfe añára rait faiyum, kéyal yián goríba de. Híyan zodi goríyore zodi tuñí morot dóiliyo, kobor azab no óibo hoódde. Tóile hé hotálla báiyain, onorá ziín tora botara zindigi, e gulamir kéyal goródde báiyain ókkol asó, foicá loiyóre de asé koumoré besibar kéyal goródde asó. Foicá loódde híyan koumoré de asé opozit hotá hoó, foicá loiyóre hotá hoódde híyano koum besa, híyano naformani, híyane kéyal goríba. Toi iín naforman ókkol hín beggún, ki nam hoó, rait ókkol tarálla buli óre de asé aizar goi, hone ki gorér, ki no gorér. Hétolla onorá koumor muúntun baade zaiyóre córminda óiba. Ehón to mone ze mone gorór, mone ze mone hoór, beggún incáalla ek zagar mazé wá foribó, ek zagar mazé za foribó, yíanor entezar goró. Ar Bangladecór zindigi ham gorér, iín tará yó hóafottú zidibó. Taráre mon kela hábai diri. Mon kela hába híba no óibo. Mon kela háiyóre kessú gorí no faribá. Toi héçe bútore Rohingyar dalal zindigi asé, tabbi ókkol zindigi asé, hítara zodi Rohingyar hók fadde óile decór mazé zaiyóre tará honó Rohingyar lidar boni no faribó de hín tará zane. Toi híyanolla buli óre kessú dór farai, tor farai óre Bangladecór tiañ foicá diyóre. Toi Mogore de asé, Arkanoré azad gorí dibolla, alok gorí dibolla, héndilla uggúa kucíc gorédde. Zodi Mogore zodi zedde óile, tará lidar boni faribó, koumoré zulum gorí faribó, toi híyan acá gorédde. Hé hotálla mor báiyain ókkol, Bangladecóre ó duniyaiye de asé ki nam mon kela hába diyé. Óde Rohingyare Bangladec loiyóre milai diya foribó, toi tóile cánti óibo de. Bangladec loiyóre zodi milai dedde óile, só dhobol, 10 dhobol de asé ki nam hoó zulum Rohingya koumor uore amot táibo. Fitna aró híyattún aró beci baribó. Te hétolla iín honó kessú no, iín Mogore de asé bol dedde hone, ek lombor Bangladec, toi Bangladece bol dedde. Mogor Bangladece bol dedde hása Mogore, Mog armi, Mog de asé, Mog armi buli hoiyóre awaz de taráre. Eé? Toi hétolla hoóidde, Mogore zitara niki bol der, hítara honó, ze honó dece zodi bol dedde óile, iín de asé kamiyab no óibo. Aññí onoráre cólic diyóre hoóidde. Honó ki kamiyab no óibo. Kiyólla yían Mogor zaga no de. Arkan hoóde yían Rohingyar zaga. Mog ziín niki folana dosana hoór, baár mulukor de asé Indiyar, Bangladecór, Nepalor, daháit maháit kudun aníyoró, Bormáye uggúa age kéyal goijjíl de hondilla, e koum ibáre sáf gorí hótom gorí féli, Rekáin Pirni bana don. De kampenir nam diyóre ítarare gulam banaiyóre, Bangali banaiyóre rakón, toi yían dec Mogor banai diyóne kéyal goijjí de. Yían to honódin ói no fare. Yían honódin ói no fare. Ói faijjé de, hé thaimot ma banai di faijjé de. Ete de kampenir honó yían ói no fare. Yían kéyal goríba. Yían Arkan. Yían Rohingyar. Rohingyar de hása, Rohingyattu Rohingyar kanun loiyóre, hókumotor kanun loi, beggún loi mili zuliyóre, cúndor gorí sola foribó. Mon zakká iye gorí no faribó. Tóile Bangladecé ziyán niki kóafot foijjé, híyan loi Bangladec beci beci de asé, dure zaibói. Koumottúno dure zaibói, Bormá loiyóre de asé ducmon boni zaibói. Fisóttu uggúa fitna solibó. Hétolla hoóidde, Bangladecé Mogore de asé iín gorí diyóre de asé Mogor duniyar zedún niki Rohingya koumor dahait tabbe dalal ókkol ziín niki Barmulor lidar namor mazé asé, hítara foicá diyóre Bangladec loi miliyóre Mogore de asé sáñt diyóre iín goráile diya. Zedún Rohingya koumore zulum goráiye hítara goráiye di. Ekkená gorí sobor goró, bordac goró, incáallah, Mog hoóde iín tuwai no faibá de. E Mog dahait ziín niki asé, iín tuwai no faibá de, tuwai no faibá de. Toi tuáñra yó añára yó musolman boni, añárattu musolman nái, musolmanor nam asé de, musolman nái, musolman boniyóre cúndor gorí mozbut ói tíya óile, incáallah, honó kiyé eçé kessú gorí no faribó. Incáallah, Arkan hoóde yíanor mazé Rohingya koume hókumot solaibó, Bormar hókumot solibó. Yíanor uore acá ummid goró goi, Bormar hókumot zibá ók goi. Bormar hókumot solibó Arkanor mazé, Rohingyar facility, Rohingyattu dec sola foribó, military bana foribó, hókumot bana foribó, beggún bana foribó. Te héndilla zodi ódde óile cánti ói zaibó goi, incáallah. Añára Arkanor zominor mazé zedún koum asé, háñttuwa koum asé, háñttuwa koum beggún miliyóre añára ham goríyum. Hé thaimor mazé tuáñra añára yad asé fitna hotá, fitna awaz ókkol, mone ze mone hoó, awaz añára no nelaiyum. Incáallah, Allattú moncu óiye, añárar right dibolla, hók dibolla, yíanor entezar goró. Kiyólla añárar koum, ende musolmanor nam asé de, eçé ham nái. Kufuriyot agiyé goi beggúnottú. Hasad, buks, ducmoni, iín agiyé goi. Te hétolla onora beggúnore aijja en goríyum, beggúne miliyum, beggúne ettefak óiyum hoóde beggún golot hotá. Kobira guná óibo, yíanor uore kéyal goró dóile. Ziín mujahid ókkol boinné, híin loiyóre miliyóre, zendilla ettefak ói roiyó, híanoré mozbut gorí táibolla mumikká kucíc goró. Zendilla Fozul Kobijja, Cuáippa, falana, dasana, dahait kudum boniyóre, mari, koumor foicá mari loiyóre zindigi neeli goi dahait, baror foicá loiyóre, héndilla no táfan, iínoré sáf goró. Muúntu ziín golaibá, koumor bútore military banaibá, fouji banaibá, iínoré sáf goríyoré onoráttu luwa foribó. Zeéne maincór fuainda asé, loiyóre besa kina óde héndilla zodi loódde óile, koumor nuksan óibo. Tóile loibá de híin honda gorí loibá, dui din de gobá loiyóre. Zodi tui zodi honókka de opposite gorós, eé? Tor háin nái, tor ziín gobá asé, iín hótom. Héen hoiyóre de asé, onorattún manúic gola foribó. Zare tare manúic gola no faribá. Te hétolla besa kina óde manúic gola no faribá. Ziín original manúic asé, ítararé loibá de héndilla goríyoré gobá loi. Kiyólla híin añáráttu alhamdulillah híinor bútottu military bonibó, hókumot bonibó, beggún bonibó de híinor bútottu. Híin añáráttu sáf goríyoré manúic luwa foribó. Mujahid ziín bonibó híin. Te hían kéyal goríba, incáallah. Toi Allah taala añáráre incáallah kamiyab goríbo. Beggúne dua goró, beggúne hemayot goró, beggúne Allattú mago, incáallah añára yá yó kamiyab, muúntu zaiyóre kamiyab. Tóile añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábolla dua goríba, ei woktór mazé Allaye híbare rahái gorí de fán. Toi íbare honó Bangladece rahái no faribó. Tará uggúa mon kela háiyoré raikkíl de, goijjíl diri. Mon kela híba no háribo, mon kela híba no háribo. Mogoré de asé ki nang hoó, giya decóre alok gorí diyóre, Rekhain Pirini Bormaye zinda banai diyé, híyan Rekhain Pirini bonibó, añárar hókumot solibó, Bangladecor hókumot solibó, héndilla gorí óre kéyal goijjíl diba. Ín tarár dec ziyán asé, Bangladec foijjonto hárai felibolla, yían kucíc goijjíl di. Ar zodi honókka dawot de óileyo, tobah ói zaibói Bangladec. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.